Sisia sampun sayaga, Guru. Nah, lautang matur, matur jani Nyai Sisia ajak makejang. Lautang. Masih ngalem ah, gumi ngalem matur. Makesiab sisia luh, dong SMS ya bekau musuhan. Titiang ngojah sané mangkin atur sisia makasami. Napi mawinan Guru ngesengin titiang mangda tangkil, durus telin titiang pawecana Guru. Guru! Sisian sira kéwalian batur prasama king alika. Lalu sisian-sisiané balian batur ajak makejang Nyai Luh. Nurut wanda yata kangka. Pintu-pintu di tuah sira kéwalian batur. Sing ada lén ané jani, punapa saan buka atur Nyainé ada né lakar rahat. Tiba-tiba kén Nyai. Apa niata kandung maka sadian sira ya bapa? Biparaya, amawalasaken karang jengah kérang kéwalian batur. Lawan mati Mangku Raja. Sira ki pendesa biar pamit Mangku Raja. Nah, tetujon Nyainé ya, teteka mai sing ada lén jani Luh. Waleseng, waleseng sakit atin Ida Hyang Guru kema ka jagat Mengwi Dirajané Luh. Lah, enak kita mangke jebujuk parwetening setra kanu. Aminta sih lawan sira Hyang Betara. Nah, jani ke monyet Nyai nunas panugrahan ditu di Kahyangan Dalem nunas ica ring Ida Hyang Guru. Kadi amparan arep dan arep matur kita lawan sira kéwalian matur. Engkén mirib Nyai ngiring apa tusing mempeng di ajeng ané jani lautang matur bareng-bareng. Nah, pang kéto suba, Nyai. Sami, sisia sampun sayaga Hyang Guru. Bener, ngiring sisiané makasami. Iya, tunian mangkana digelis kita lumaku di sini kaya. Jani suba nunas panugrahan, jalan bareng-bareng ring Ida Hyang Guru. Tunggal kena tri paramananta bayu sabda kalawan idep. Sisia prasada. Tunggalan pesan kén idep Nyainé ané jani. Pangéndané Nyai, jan panugrahan tu Nyai dadi dadi liak. Nah, lautang, lautang. Jalan-jalan jani suba Luh. Rehat, rehat, kalisan Nyainé. Wangsit pocol. Pangasuci. Yang, yang, yang. Oh, Guru. Jamahan bok Nyainé. Oh, Hyang Guru Rengga Kawiswara Saraswati. Paragama Wisnu Wiswara Surya Chandra Wikrama. Lugar Betara Hyang Mamu. Sampun nyaluk sami kala. Oh, kulun paduka Hyang Betara. Iya, iya, iya. Dengkling batis kita selian berlayar. Jalan-jalan jani réang kawisésan ini. Tadi apa jadi? Keluaraken kanang bayu sami. Wah. Keluaraken kanang bayu sami. Namakane sida kita kajero tinuku. Ya. Luh Kero, Luh Wali, Luh Kuber, Puang, Luh Berpikar itu. Makane duka wantah tegayang-gayang. Apa ane yaya dewi sampun prapta paduka. Iya, umijil paduka Hyang Betari, yaya dewi gimana terapi terus kemarin. Bagi Luh. Nunas panugrahan jani Luh, tegak, tegak di bagi Luh, tegak di bagi Luh. Sampun. Angrikes ananda sasar seperti menjadi panca. Panca aksara yang berperan triaksara. Triaksara keputusan triaksara. Mangkalawati. Triaksara keputusan. Itu aksara. Ongkara tunggal, ongkara ada kelawan ongkara. Ya, iya, itu boleh betul olahraga di kandang ongkara. Lamakan di sini, iya tuh. Merasa kandang bangun. Dengar. Mai, mai, Ning, balian batur nampek rijang manira, cening nangkil ané jani, Ning. Iya, ada makan di situ. Wah, mau yang mana lu? Nah, cening. Atur I Déwa, tunggalan pesan idep I Déwané, manira asung nugraha cening. Ya, Ratu. Sama kena yaya niki apa nanu? Wus waduh raga yatu pada pada lawan. Lihat. Apa lu campur wus? Aku ya nyanan tu perasaan. Disubané Nyai Nadi dadi liang, kema Nyai ka Mengwi, uwug jagat Mengwiné, pang benyah. Cak uwug kang jagat Mengwiné, uwug kang jagat Mengwiné, Luh. Nah. Kayang Nyai milu. Sayuwakti arep uyang dulu. Sepalan, pangklak, inan sakti teka mai bakal mapak aku misayang ke balian betul. Nah, pangklak. Nah, lautang, lautang. Lautang donya lu mekelu. Aku ya kalau ora adi ni. Ngalih? Jagi ngeres ané mangkin sisiané. Sisia modern cara jani tawang. Rebonding sisiané. Nah, pang kéto suba, pang kéto suba, Nyai Luh. Kulit désa tangga. Yan kéto, amitesik maring purwa, amitesik lawan sira Sang Hyang Wiswara. Apan sampun pratu murutuning sing. Wah. Ayo. Réhak-réhak awisésa nyainé lo. Pang kéto, pang kéto, suba lo. Nah, kéto suba. Pang kéto suba, Nyai. Sampun kéto, aduh, aduh. Aduh, désa Nyainé, nunas ica ring Ida Hyang Durga Birawi. Ayo. Da nyi bakal melegenda. Rikalané bakal ngelarang ada madan pengewan, pengeluk, ngeliak, pengeluk, mesti anak jamu. Kéwala ingetang. Da nyai ugi, adi atu nyai nyalanang ané madan panestian. Gelar kena kanang darmaning pengewan, darmaning pengliakan patut jalan. Darmaning pengliakan ada nyentuh menelaksanang dong awak nasib lapelé makan sakitin nyai. Doi degeh kaping manusa sakti. Sawiréh di gumi sing ada manusa ané sakti sing ada. Ya, waduh, waduh, sira kamu aja siapa tuh sakti? Lah, ada pekena yaya teki kembalian batu. Tuh, ada apa sudah apa? Yantar rebak kau kiwa tangan ngasta ke pengelengan yang berhenti. Lah, mereka. Jani suba lo. Jak penyahap, penyahap jagat Manguya. Yan tan pau kiwa tengen ngartaka magelengan ring pertiwi tan wénten. Lima batis masakan guru nado dini melilit di pertiwi sing ledang dané guru. Sayuwakti. Pang sing énggal ketara ngeliak pasemenggu milan. Ah, nggih, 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 sané mangké tuh. Durus, durus, yang guru, titiang sayaga. Ngiring, ngiring.